Camal Lələzuə. Ni bəbemon, şinə bıbu. Məqsədiye, fikiriye, koyiye, çəmə ruşnə, çəmə həşi çoyiye, sıvo cəm be, sıvo qarde ro niye. Oxo kəynə i bəbemon, şinə bıbu. İ nıbımon, ni bəbemon, şinə bıbu. Kimon heste sıvo ıştə cəhonədə? Xunimon i qardedə, çəmə conədə. Yəndıku dim bəqardenemon çandə. Rədi oxoy pi bəbemon, şinə bıbu. İ nıbımon, ni bəbemon, şinə bıbu. İ bemone çəmə ğıvvə, çəmə zu. Anqivini çanə bəkən təvən su. Çok zınedəş dınyoədə veye du. Dıro oxo ki bəbemon, şinə bıbu. İ nıbımon, ni bəbemon, şinə bıbu. Erəx bıvind, pəpoki el bedə xo. Okşiyə çı Zərduşti voşnə ço. İmkon mədə dışməni dıl bıbo şo. Kəynə zılmo si bəbemon, şinə bıbu. İ nıbımon, ni bəbemon, şinə bıbu. Çı tolışi veye cəfo, veye dard. Çəy boxçədə asp tojnedə pozi sard. Boy bıbəmon bo iyəndı qıləy pard. Ğast bo dıro çi bəbemon, şinə bıbu. İ nıbımon, ni bəbemon, şinə bıbu. Bovə kardəm tolış bədoy, dast bə dast co bəkarde, kom ro duye, kome rost, bəzne əv, kiye dışmen, kiye dust, bəvədə bəji bəbemon, şinə bıbu. İ nıbımon, ni bəbemon, şinə bıbu. İ nıbımon, ni bəbemon, şinə bıbu.